Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Aziya cúkkurbar, 29 tarík, 11 mac, 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur modé ICC court-or dusra kissú mosala ziín BBC ye zanaiyé, híntu kissú ónorare fúnai. Yar bade ónora aró kissú ရပါတယ်။ ရိုဟင်ဂျာတွေအပေါ်မှာ ကျူးလွန်ခဲ့တဲ့ ရာဇဝတ်မှု စွပ်စွဲချက်တွေနဲ့ စစ်ခေါင်းဆောင် ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး မင်းအောင်လှိုင်ကို ဖမ်းဝရမ်းထုတ်ပေးဖို့ နိုင်ငံတကာ ရာဇဝတ်ခုံရုံး ICC တရားသူကြီးတွေကို ရှေ့နေချုပ် ကာရင်ခန်းက မနေ့က တောင်းဆိုလိုက်ပါတယ်။ စစ်ကောင်စီဘက်ကလည်း ICC ရဲ့ ပြောကြားချက်တွေကို အသိအမှတ်မပြုဘူးလို့ တုံ့ပြန်ထားပါတယ်။ ဒီအကြောင်း ကိုရင်မောင်က ဆက်ပြီးတော့ ပြောပြပေးမှာပါ။ ICC-r zedún ukil ókkol asé, iín bekkúnore ukilor zibá, ukilor bútottú uggúa Kerim Khan hoór, íbaye formaic goijjé dé, yáni íbaye de asé afil goijjé dé, bekkúnore request goijjé dé, yían Min Aung Hlaing ore giya dibolla, fen warrant goríbolla. Na? Toh, yíanor mazé onora ki? Kissú, kissú buzór de óit fare, kissú óibo de héndilla ekkán báfor de óit fare. Ki hoódde fúno. ရခိုင်ပြည်နယ်အတွင်း 2016 နဲ့ 2017 ခုနှစ်အတွင်းမှာ ဖြစ်ပေါ်ခဲ့တဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေအပေါ် လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုတွေမှာ မြန်မာစစ်တပ်က တာဝန်ရှိနိုင်ကြောင်း နိုင်ငံတကာရာဇဝတ်မှုခုံရုံး ICC က 2019 ခုနှစ်ကစပြီးတော့ စုံစမ်းစစ်ဆေးခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ခုတော့ 2016 de 17-or mosolare 2019 lóti ítara ham yían átot loiyóre gorér. ICC ရှေ့နေချုပ်က စစ်ခေါင်းဆောင်ကို တရားရုံးတင်နိုင်ရေးအတွက် ဖမ်းဝရမ်းထုတ်ပေးဖို့အတွက် ICC ကို လျှောက်ထားလိုက်ပါပြီ။ စစ်ကောင်စီကတော့ မြန်မာနိုင်ငံဟာ ICC အဖွဲ့ဝင်မဟုတ်သလို ICC ရဲ့ ICC court-or ukil ókkole cók goijjé, court-ot mazé hoóde Min Aung Hlaing ore añára fen warrant mani, giya goríbolla, dóribolla. Bormaye hoódde híin aññí no báfi. Min Aung Hlaing e hoódde híin aññí gosíyo no loi, bade noiyó báfi híinolla. Añára ICC-r mazé sain goijjí de hé manúic no. ICC-r mazé pabon goijjí de manúic no. ဟုတ်သလို ICC ရဲ့ ပြောကြားချက်တွေအပေါ် ဘယ်တုန်းကမှ အသိအမှတ်မပြုခဲ့ဘူးလို့ ချက်ချင်းပဲ တုံ့ပြန်ပါတယ်။ ICC ရှေ့နေချုပ်ကတော့ ဖမ်းဝရမ်းထုတ်ပေးဖို့ လျှောက်ထားဆဲဖြစ်ပြီးတော့ ICC တရားသူကြီးတွေ ဘယ်လိုဆုံးဖြတ်မလဲဆိုတာကို စောင့်ဆိုင်းရဖို့ရှိသလို တရားရုံးအနေနဲ့ လာမယ့်လတွေအတွင်း ဖမ်းဝရမ်းရနိုင်ရေးအတွက် အာရုံစိုက်ထားမယ်လို့ ပြောပါတယ်။ စစ်ခေါင်းဆောင် Mane aiyédde macót ítara de asé acá gorédde ukil ókkol beggúne zettór mazé hoiyé, cók goijjé, sual goijjé. Aiyédde macór mazé ítara de asé fen warrant goríbolla, yáni dóriyóre bañdí loi zaibó goilla, yíanor amor zari goríbolla de asé aiyédde macót mazé acá gorédde ukil ókkole. Min Aung Hlaing e hoódde aññí inor care udda no gorí, fiyar no gorí, care no gorí, hoódde Rohingya hotár mazé aññí inor fikir no gorí, kiyólla aññí ICC-r mazé nai. ICC-r mazé sain goijjí de hé manúic no. ဖမ်းဝရမ်းရနိုင်ရေးအတွက် အာရုံစိုက်ထားမယ်လို့ ပြောပါတယ်။ စစ်ခေါင်းဆောင်ကို ဝရမ်းထုတ်ပေးဖို့ တင်ပြချက်ကို ICC တရားသူကြီးတွေက ဘယ်ကာလအတွင်းမှာ အပြီးလုပ်ဆောင်ရမယ်ဆိုတာမျိုး သတ်မှတ်ထားတာ မရှိသလို လနဲ့ချီ ကြာမြင့်တာမျိုးလည်း ရှိနိုင်ပါတယ်။ ICC တရားရုံးက ရိုဟင်ဂျာအမှုကို စုံစမ်းစစ်ဆေးခွင့်ရတာဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံက ICC အဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံဖြစ်သလို ရိုဟင်ဂျာတွေကို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံဆီကို အတင်းအကျပ် ထွက်ခွာစေမှုကြောင့် ဒီဖြစ်စဉ်ဟာ နှစ်နိုင်ငံအပေါ် သက်ရောက်ခဲ့တာကြောင့် အခုလို စုံစမ်းစစ်ဆေးဖို့ တင်ပြနိုင်တာဖြစ်ကြောင်း လူ့အခွင့်အရေးအဖွဲ့ Fortify Rights ရဲ့ CEO Matthew Smith က Fortify Rights or CEO hoódde zibá Matthew Smith, e Matthew Smith íte hoódde gom óiye Rohingya ókkole insáf faibó, lekin gujjaili horot, hórafor gujjaili horot óiye de íte. Hotá buzón né? Íte baade Rohingya zedún, Rohingyar uore neta ókkol ór Abdurrucá, Foñsarucári, Foñsarucár óite cúru goríyore, eçé zedún asé. ín bekkúnoré íteye di feçaiyé dé. Íteye cíkai diyé dé. Ítar loi hotá hoi fare dé, yíanot mazé Rohingya koume bicí, Hindur ókkolor hoón, Ram, doóñr Ram sáb loiyóre hotá hoó dé héndilla dase feel goré. Mane, Bógowan loi hotá hoó dé héndilla feel goré. Rohingya kissú lidar ókkole ítar loi hotá hoi faile. 45 Rights-or lal dariola fuana gour uggúa Matthew Smith hoó dé íte loiyóre hotá hoi faile. Toi íte hoó dé gom óiye hoó dé insáf faibo Rohingya ókkole en hoór. Lekin Mog bagire fura lead goré dé híte. Bormar mazé zedún sodor bodor ham asé, Thailandot boiyóre burai goré dé ín beggún íte, no? Sodor bodor ham beggín. Toi intu aiyóre yá ki hoór, hoó dé, mogor Rohingya ziín niki añçulla, chañçulla, gañçulla zedún asé ri hátgana kaiji gage ziíne lekí zane, ohazor, ín bekkún ítar loiyóre hotábattára hoó. Toi íte information de dé yían ítarattú Bógowane information di feçaiyé fán pakka ói zagói. Mogor bura ze asé, íte iye ítarare direction de dé, no? Yían ítar kam hoilam dé. Toi íte eçé ki hoilo? Hoó dé gom óibo hoó dé. Lekin ukil ókkole yó hoi no fare, hoóñtte warrant thóko. Mane hoóñtte aijjó warrant neile ukil ókkole hoi no fare, lekin ehón eçé aiyédde macót acá gorér ukil ókkole, sámne macór mazé. Toi Sai Konsi hoó dé añí eçiyar noóile yó kengóri añáre dóribo, íte yó hoi fare dóribo dé yían, éilla hoó dé dóri faribo dé yían, Bangladec hoó dé yían ICC court-or mazé ki maijja, sain goijja, eçé 130 cán dece ICC court yían banaiyé dé. CEO Matthew Smith က ပြောပါတယ်။ ICC အဖွဲ့ဝင်အနေနဲ့ 123 နိုင်ငံရှိပြီးတော့ လူသားမျိုးနွယ်အပေါ် ကျူးလွန် 123 nai, hoó dé 130, ekcó de asé 123 nán dec, héçe ICC r modé lame thuk goijjá asé. Dec inot gile íte dóribo dé, mogor dec inot gile yó nodóre dé yó asé hoó dé, nodóre, zattú mone hoó te dóri der dé, zattú mone no hoó íte dóri noder, héinla ari. Toh íte Min Aung Hlaing, Putin de asé Mongoliat giyé dé, dóri no dé, aró lal halim bisáiyore estokbal goijjé, yián ó hoó dé. ပြစ်မှု၊ မျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု၊ စစ်ရာဇဝတ်မှု၊ တစ်ဖက်နိုင်ငံပေါ် ကျူးကျော်ရန်စမှုတွေ လုပ်လာရင် ICC အနေနဲ့ သက်ဆိုင်ရာကျူးလွန်သူကို ဖမ်းဝရမ်းထုတ်နိုင်ပါတယ်။ အခု ဒီဖမ်းဝရမ်းကို အတည်ပြုနိုင်ခဲ့ရင်တောင် မြန်မာနိုင်ငံဟာ ICC အဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံ မဟုတ်တာကြောင့် ICC က မြန်မာစစ်ခေါင်းဆောင်အပေါ် တရားစီရင်ပိုင်ခွင့်က အကန့်အသတ်ရှိနိုင်တယ်လို့ ဆိုကြပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဖမ်းဝရမ်းထုတ်လိုက်ပြီဆိုရင်တော့ စစ်ခေါင်းဆောင်အနေနဲ့ ICC အဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံတွေထဲကို ဝင်ရောက်လာတာမျိုးတွေမှာ သူတို့က ဖမ်းဆီးပြီးတော့ ICC ဆီကို လွှဲပြောင်းပေးနိုင်ပါတယ်။ ICC အဖွဲ့ဝင်ဖြစ်ပြီးတော့ ဖမ်းဝရမ်းအတိုင်း မလိုက်နာဘဲ မဖမ်းပေးတာမျိုးတွေလည်း ရှိပါတယ်။ ဥပမာ Ín honnínore goré dé, manúicor uore zulum goré, kanunor uore zulum goré, arekkán decór uore akromon goré, mane hóraf kam goré dé, genocide, crime against humanity, oi nosol hótom wagaira wagaira ziín goré, híinore gorí insáf goríbolla ICC banaiyé dé. Mane 123 cán dece, 123 cán dece banaiyé dé héçe, ítara de asé, Borma héçe noóileyo Bangladec héçe asé hísabe Bangladece mamela yián héçe tulé dóile Bangladecor torfóttu óçe de asé, giya gorí faribó, Bormare dóri faribó. Dec híinot mazé giyé dóile, lekin no dóre de yó asé. ICC က ဖမ်းဝရမ်းထုတ်ထားတဲ့ ရုရှားသမ္မတ ဗလာဒီမီယာပူတင်ဟာ ICC အဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံဖြစ်တဲ့ မွန်ဂိုလီးယားကို သွားရောက်နိုင်ခဲ့ပါတယ်။ မွန်ဂိုလီးယားအစိုးရအာဏာပိုင်တွေက သူ့ကိုဖမ်းဆီးပြီးတော့ ICC ကို ပို့ဆောင်တာမျိုး မလုပ်ခဲ့ပါဘူး။ ICC ဝရမ်းထုတ်ခံရသူကို ဘယ်လိုနိုင်ငံတွေက ဖမ်းဆီးပို့ဆောင်နိုင်ပါလဲ။ Mongoliyat giyé dé Raciya tamada Putin dóri no de, dóri no de, aró izzot goijjé. Hon decóttu dóri dibo dé? အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG လူ့အခွင့်အရေးဝန်ကြီး ဦးအောင်မျိုးမင်းက အခုလို ရှင်းပြပါတယ်။ NUG r Aung Myo Min hoó dé íte ehón hoór fúniso, hon dece. Rome Statute ကို ratify အတည်ပြုလက်မှတ်ထိုးထားတဲ့ နိုင်ငံတွေထဲမှာမှနော် သူ့ရဲ့ကျူးလွန်မှုတွေကို အထူးတရားမျှတအောင် ဖော်ဆောင်မယ်ဆိုတဲ့ စိတ်အာသီသပြင်းထန်တဲ့ နိုင်ငံတွေကတော့ ဒါ သူ့အနေနဲ့ အထူးရှောင်ရှားမယ့် နိုင်ငံတွေဖြစ်တယ်။ နိုင်ငံတွေကြားထဲမှာ နိုင်ငံတွေ တစ်နိုင်ငံနဲ့ မတူပါဘူး။ အဲ့ဒီနိုင်ငံတစ်ခုကို တခြား သူနဲ့မိတ်ဖက်နိုင်ငံတွေ၊ သူနဲ့မဟာမိတ်နိုင်ငံတွေ၊ အကျိုးစီးပွားတူလို့ ဖွဲ့စည်းထားတဲ့ အသင်းအဖွဲ့တွေ ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီအဖွဲ့တွေရဲ့ ဒီဖိအားပေးတဲ့အရာမျိုး၊ ဒါတွေက ဖမ်းဆီးမှုတွေ၊ တရားရုံးကို လွှဲပြောင်းပေးတဲ့အရာတွေ ဖြစ်လာနိုင်တဲ့ နိုင်ငံတွေ ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။ ICC ဟာ တရားရုံးဖွဲ့စည်း Mane zattú mone hoó íte dóri der, zattú mone nohó, ítar loi taalukat gehri beci asé dé óile, íte dóri nodilé ítara kessú nogorér. Mogor amor dóri dibolla dec inot mazé gile Putin Mongoliyat giyé dé yián dóri node dé yián dóriyoré daháiyo. ပြီးတော့ ရဲတပ်ဖွဲ့နဲ့ စစ်တပ်လို လက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့တွေ မရှိတာကြောင့် ဝရမ်းထုတ်ခံရသူကို ICC အဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံ 123 နိုင်ငံက ဖမ်းဆီးပေးနိုင်သလို မဖမ်းဆီးဘူးဆိုရင်လည်း အရေးယူနိုင်တာမျိုး မရှိဘူးလို့ နိုင်ငံတကာဥပဒေရေးရာ ကျွမ်းကျင်သူတွေက ပြောပါတယ်။ Mani 123 dece dóri nodileyó honó sual nai, ar yar baade dase dóri dedde óileyó sual nai, dase cásti dibo. Yar baade ICC court hoódde yián fonko mikká, fonko hoódde dañc maijja hudud dóil. Dañc maijja hudud ziba, ibar mazé fun mora, aga dhoóñr, fet dhoóñr, héilla mikká. Ikká ítarattú bonduk nai. En ekkán alal háwa gasór agar mazé lotthon fiyajjar baha bainne hoén, boiyar baileyó fori zagói fare, ítara kiyóre kessú gorí no fare. Kiyá gorí no fare? Ítarattú bonduk nai, ítarattú fulic nai. 123 dece ine dóri dile ítara kessú gorí fare dé héçe court-e. Lekin ítara kessú gorí no fare, ítarattú fulic nai, kessú nai. Bos sada sida ekkán court, 123 decor ekkán court, yíane zendilla amor gorí de dóri dile, héndilla faisala gorí de, de warna kessú nai. To faida ki óiye? Yían, bolte faida ki óiye? ICC တရားရုံးကနေ ဖမ်းဝရမ်းထုတ်ပေးဖို့ တောင်းဆိုမှုကို ကြိုဆိုတယ်လို့ Fortify Rights က Matthew Smith က ပြောပါတယ်။ ဒါ့အပြင် Fortify Rights or Matthew Smith hoódde, híte hoódde, hoódde tará yían mazé tuliyóre tuáñra favoring tok goródde, yíanor mazé añára dase tuáñrare cúkuriya gorír. Dahónni. Ze sur, íte hoódde sur hoçé. Ze sur, íte hoódde sur hoçé, dór ítare gom gorí ban sur íte. Ítar kamal loi ítara sur gorér. Íte hoódde dór íte, dór ban. Loi za. Añár gín hono Rohingya men hái fai dec soladde buddí ola ókkol ziín asé, ínottú hono hamot no aibó. Hítara fúnile gom no laibo ítarattú. Kiyá? Moçor moçor ítara video gorí foille hín ítara fúner né? Hé? Ítarattú hotókkonot gom laibo, hotókkonot, zetókkonor mazé tarár gín hoi hotá. Smith က ပြောပါတယ်။ ဒါ့အပြင် အာဏာသိမ်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်း စစ်တပ်က ကျူးလွန်ထားတဲ့ စစ်ရာဇဝတ်မှုတွေ အများကြီးရှိနေပြီးတော့ ခုကိစ္စကတော့ ရိုဟင်ဂျာအရေးအတွက်သာ ဖြစ်တဲ့အကြောင်း သူက ပြောပါတယ်။ အခု ရိုဟင်ဂျာဖြစ်စဉ်နဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ နောက်ထပ်ကျူးလွန်သူတွေကို Mani, ana singori baade ziín ókkol hosúri ókkol aró bicí goijjé de asé, hín bekkínoreyó, bekkínoreyó hísab óibo, zodi se éilla tuáñra warrant tok gorí farot dóile, tok gorot dóile. Yar baade aró ki hoór fúniso? Yián ki gorí zuitor hotá óiye de gura koum thiyalla. ထပ်မံတင်ပြဖို့ရှိတယ်လို့ ICC ရှေ့နေက ပြောခဲ့ပြီး Smith က ပြောပါတယ်။ ဒါ့အပြင် အာဏာသိမ်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်း စစ်တပ်က ကျူးလွန်ထားတဲ့ စစ်ရာဇဝတ်မှုတွေ အများကြီးရှိနေပြီးတော့ ခုကိစ္စကတော့ ရိုဟင်ဂျာအရေးအတွက်သာ ဖြစ်တဲ့အကြောင်း သူက ပြောပါတယ်။ အခု ရိုဟင်ဂျာဖြစ်စဉ်နဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ နောက်ထပ်ကျူးလွန်သူတွေကိုလည်း ထပ်မံတင်ပြဖို့ရှိတယ်လို့ ICC ရှေ့နေက ပြောခဲ့ပြီး အဲ့လို ဆက်လက်အရေးယူခံရနိုင်သူတွေကတော့ မြန်မာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် နယ်စပ်တစ်လျှောက်မှာရှိတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေအပေါ် ရာဇဝတ်မှု ခိုင်ခိုင်မာမာ ကျူးလွန်တယ်ဆိုပြီးတော့ တွေ့ရှိချက်မှာ ပါဝင်တဲ့ အဓိကတာဝန်ရှိတဲ့သူတွေ ဖြစ်လာနိုင်တယ်လို့ NUG လူ့အခွင့်အရေးဝန်ကြီးက သုံးသပ်ပါတယ်။ Borma Bangladecor bordarot mazé asé de kosúr bon ókkol aró. ICC-r court-or céni cúb Karim Khan-e hoiyé de héçe bútore, íte hoódde héçe aró Rohingyar uore zulum goijjé de, kosúri goijjé de, zulum goijjé de, héndilla manúic aró asé, hínoreyó tuli dit fare. Hínolla yó warning óit fare. Ar Borma Bangladecor mazé fargarat de hítarar uore yó, zulum gorédde yíantu hítarar uore yó. En hoódde íba honnúa óilde, giya NUG-r uggúa wenji, U Myo Myo hoódde, íte. Tóile dui dhoilla cisa. Ekkán óilde ki, Borma Bangladecor mazé faradde aicá zaba gorédde, eçe zulum gorédde íba óilde Mok. Saiyó tuáñra. Íba óilde Mok. Keyamotti añárar Sodul Amin sáb, añárar ziba SDMN-or komitir sordar Sodul Amin sáb, íbaye hoódde, añárattu Aró de asé, iínor bau, iín loiyóre zará niki involve goijjá asé, hítararé loiyóre añáráttu de asé, cis iínoré, ítararé uddá galaiyóre añáráttu iín di faron sa, hotá yián hoiyé yá. Mane, kemotti. Yemenor zibá giya asé íba eriya. Mane, ítararé yó añáráttu de asé, dóriyóre di faron sa, hotá yián hoiyé. Toh, cis yiánoré añára zudi cúndor gorí bái no zani dóile añárar maincór fiçor uore tuli dibar imkaniya asé. Mehénnot no goró dóile, yián buijjó ya. Kiyá, yián mazé zulum goijjé de Mog bagiye. Añárattú hodún zonom kusát manúic nái. Añárattú hodún zonom kusát manúic ziín asé, híine de honó tuáñre dei no fare. Kiyá, zedún kuffar asé musolmanor ducmon, zedún gair musolman asé, iín Kuranor ducmon. Tóile añárar tót Kuranor lawyer ókkol, law mozin asé solir, añárar tót honikiye dei no faribó kuffare. Héçe bútore musolman kuffar asé de iín yó añáráre dei no faribó. Toh dei no faronor surotor mazé añárar uore tuli dit fare cis yián, endilla yó imkaniya asé. Añára zudi yiánoré mozbut gorí zudi no dóri dóile, etolla yiánoré mozbut gorí dóribálla bóli ekkán hál yián ki, tuñí hámaka hámaka, tuñí hámaka hámaka, de asé Mog bagiye zulum goijjé de, houwa manúic hotókkonot hoçé maijjé de, yiánoré goró. Kucíc goríyoré, lis goríyoré, tuló, tuli do. Iínor riport, zibá niki kemotti uggúa edinna website kúille, HDMN Representative Committee buli hoiyóre, zibá kúille, ibát mazé de asé, fonnaola ókkol bekkín miliyóre. Zetará nasiri mastor de doóñr gua. Toh faruk ókkol de beggún bidecót. Ítara loi ítarar demak loi, ítarar demak loi mil nái. Kiyá ítara óiye de zobinor búka, ítara óiye de demakor fócár búka. Hoçé, Urup Amerikat asé de iín óiye de fócár búka. Fócá loi interview, fócá loi hotá, fócá loi beggún. Ítara óiye de ki demakor búka, zobinor búka. Ziín kemor mazé táiyore ham gorér ítara. Te etolla ítara yó kucíc goríyoré zudi ítarar website ot kissú di farer de, document loiyóre, tóile ham óit fare. Worna añára zudi susti gorí dóile, iín añárar fiçor uore tuli dit fare. Mogor cis yián NUG r uti hoiyé. Íte hoódde, añárar gán age zar hísafe hoódde ri. Toh añára Min Aung Hlaing ore bañdí dóile NUG alaye bol fadde. Yián kiyal gora foribó. Añára Min Aung Hlaing ore ham yián durai loi zai dóile taratori NUG alaye bol fadde, Moge bol fadde. Hotá buzón né? Añárattú ítara yó bol no fán, añára bisar fai fán, Mogor yó zulum, Moge añáráre goijjé de íba wapes di fari fán, Mog sanni hái fari fán, demakot mazé raká foribó de, Mog sanni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.